Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus nyob saum YouTube. Hnub no kuv muaj sij hawm rov qab los ntsib rau peb txhua tus saum YouTube. Zoo sab txais tos peb txhua tus lug kawm me ntsis kev paub los yog kev ntseeg. Kev ntseeg ntawm no kuv yuav qha txug kev ntseeg Vaajtswv hab kev ntseeg ntawm kws tuab neeg. Txawm le caag los kuv yuav thov txim rau peb cov kws peb ho tseem tsi tau ntseeg, hab kuv yuav thov txim rua cov tub txawg tub ntse kws mej tau moog kawm kev txawj ntse rua qeb sab, rua qhov peb nyag muaj nyag kev xaav, nyag muaj nyag kev ntseeg. Yog li ntawd, peb yuav tsum tau sib paub, sib kawm yaam kws kuv ntseeg lawm es koj ho tsi ntseeg no los peb txhob thuam, yaam koj ho ntseeg kuv ho tsi ntseeg no los peb txhob sib thuam, es peb tsuas noog kom peb paub lossis noog kom peb, ua le lug has, noog saib yaam twg yog es peb yuav, yaam twg tsi yog no los, yog yug tsi ntseeg no los yug txhob thuam xwb ces tau lawm. Yog li ntawd, kuv yuav qha ntsis txug kev ntseeg, vim rua qhov naj nub nim no cov ntseeg Vaajtswv hab cov kws tsi ntseeg, cov tub txawg tub ntse hab cov kws tsi muaj kev kawm txawj ntse, tsi sib qhaub lossis tsi sib to taub, nyag ntseeg raws li nyag kev xaav lossis nyag kev paub xwb. Koj tsi yuav kuv qhov hab kuv tsi yuav koj qhov, ces qhov nuav ua teeb meem rua peb txhua leej txhua tug. Tab sis kuv yuav qha lossis kuv yuav has pav ntawm kuv tus kheej kev ntseeg, hab tshwj xeeb yog peb cov ntseeg Yexus txuj kev ntseeg. Tej zaum yog kuv yuav thov txim rua cov kws tsi tau ntseeg Vaajtswv es mej tseem ua dlaab, tau dlaab qhev lossis mej tseem ua qub kev cai os. Kuj tsi yog thuam mej, kuj tsi yog thuam cov tub txawg tub ntse, kuj tsi yog has tas mej le tseeb, kuj tsi tau has tas kws yog Chiv Keeb tshooj 1 nqai 26 mus rua 27, saib nws yuav has le caag pub rua peb suav dlawg tau kawm. Nyob rua phoo ntawv Vaaj Lug Kub lossis Vaajtswv txuj lug, kws yog Chiv Keeb tshooj 1 nqai 26 mus nqai 27 has le nuav has tas, Vaajtswv has tas, nim nuav peb yuav tsim tuab neeg kuas muaj yaam ntxwv zoo li peb, hab puab yuav muaj fwj chim kaav taag nrho tej ntses huv hav txwv, tej noog sau nruab ntug, tej tsaj nyeg tsaj qus, tsaj luj tsaj miv, hab kaav thoob plawg lub nplaj teb nuav. Yog li ntawd Vaajtswv txhaj tsim neeg kuas puab muaj yaam ntxwv zoo li Vaajtswv ntag. Nwg tsim muaj tug txiv neej hab tug quas puj. Peb lug nyeem npaum li no xwb. Lub ntsab lug kws hnub no kuv yuav coj peb lug tham muaj lub npe has tas kev ntseeg. Ces yog li ntawd, kuv yuav coj peb lug mus tham rua muaj peb kauj ruam li nuav has tas, kauj ruam ib, Vaajtswv tug yaam ntxwv. Kauj ruam ob, Vaajtswv tsim tuab neeg, qha tas Vaajtswv txawj ntse heev. Kauj ruam peb, Vaajtswv tsim tuab neeg txawv tsaj txhum lossis tej lab cuam. Kuv yuav coj peb lug tham rua qhov kauj ruam thib ib ntawm nuav. Vaajtswv tsim tuab neeg muaj tug yaam ntxwv, yog has txug thaum chiv keeb kws Vaajtswv nyuam qhuav tsim tau lub nplaj teb ntawm nuav taag rau nub. Vajtswv tsim tau txhua yam, ces thaum kws Vajtswv tsim txhua yam tau rau hnub ntawd yuav xaus, ces Vajtswv tsim tuab neeg ua qhov xaus. Vajtswv xaav taag txhua yaam huv tub si lawm ces Vajtswv has tas, peb yuav tsim tuab neeg zoo li caag? Tej zaum yog muaj has txug ntawm kws has tas peb, lu lug peb no mas yuav tsum yog muaj tshaaj li kws ob moog rua peb leeg mas txhaj li muaj lu lug has tas peb yuav tsim tuab neeg. Nwg tsi yog has tas kuv. Yog li ntawd qhov peb ntawm no peb to taub has tas Vaajtswv, Vaaj Leej Txiv, Vaaj Leej Tub hab Vaaj Ntsuj Plig yog tug kws tsim tuab neeg. Vaajtswv tsim tuab neeg tshwj xeeb heev. Peb lug moog soj ntsuam Vaajtswv cov kev uas Vaajtswv muaj saib zoo li cas. Qhov ib, muaj kev hlub. Qhov ob, Vaajtswv ncaj nceeg hab nyam qhov zoo. Qhov peb, txawj xaav. Qhov plaub, txawj ntse, muaj kev kawm. Qhov thib ib kws Vaajtswv muaj kev hlub. Peb cov uas tsi tau ntseeg Vaajtswv tej zaum peb yuav tsi paub has tas Vaajtswv nws muaj kev hlub li cas. Tab sis raws li cov ntseeg Yexus mas Vaajtswv muaj txuj kev hlub xws li Vaajtswv hlub tuab neeg, Vaajtswv tsim tau tuab neeg lug rua qaab ntuj ntawm nuav lawm. Vaajtswv hlub, Vaajtswv pub lub vaaj txiv hmab lossis tsob ntoo kws cawm txuj sa rua Adas hab Evas ob tug noj. Vaajtswv txuj kev hlub thaum kws tuab neeg tsi noog Vaajtswv lug es Vaajtswv tau muab tuab neeg ntab tawm ntawm lub vaaj moog lawm, los Vaajtswv tseem muab txuj kev cawm dim lug rua tuab neeg, hab Vaajtswv txuj kev hlub yog tsim ib puas tsav yaam tej tsaj txhu, tej xyoob ntoo lug rua tuab neeg siv tau noj tau yoom. Vaajtswv txuj kev hlub yog pub tshav ntuj lug naag lug rua tug kws txom nyem hab tug kws nplua nuj ib yaam nkaus. Lub qaab ntuj ntawm no peb ua tuab zoo xaav Vaajtswv txuj kev hlub mas nwg luj kawg nkaus li. Naj nub nim no tuab neeg kev txawj ntse, cov tuab neeg kws khoa học nghiên cứu lossis cov tuab neeg txawj tsim puas tsav puas yaam xws li tej noob qoob noob tsa, muab coj lug moog hloov ua ob peb yaam, nwg muaj ntau ntau yaam kws luag muab hloov yaam txiv dluaj txa moog ua txiv dluaj thib ob lossis Nyab Laj hu tas F2. Yaam noob qoob luag muab coj moog hloov ua yaam F2, F3 tej moog los kuj muaj. Tab sis tuab neeg swb cov dlub tshav ntuj no nwg muaj peev xwm ua rua tej qoob loo nwg txhawv taug lossis nwg muaj pob, lossis nwg ua pob taug. Nyab Laj has tas năng lượng, cov năng lượng no nwg nkag moog rua huv tug kav nplej ces nwg li tshoom taug. Peb tuab neeg los yuav tsum muaj năng lượng ib yaam nkaus. Yog tsi muaj năng lượng ces peb yeej tsi txawj sab tsi txawj hlub tuaj. Yog li ntawd cov neeg tub txawg tub ntse puab swb qhov no. Vaajtswv muaj txuj kev hlub, Vaajtswv txhaj paub has tas tuab neeg hab txhua yaam nroj tsuag cheem tsum cov năng lượng ntawm no, Vaajtswv txhaj li tsim lub nub lug moog rua lub nplaj teb ntawm no kuas muaj kev tej nroj tsuag hlub zoo tuaj. Vajtswv muaj qhov ncaj ncees. Vajtswv yog tus kws ncaj ncees hab nws tsis nyam qhov phem. Vajtswv nyam qhov zoo. Yog li ntawd Vajtswv txhob tsim tuab neeg muaj qhov zoo hab muaj kev ncaj ncees hab muaj kev hlub. Qhov kws tuab neeg nyam hlub tus ub tus nuav hab ntshaw txuj kev hlub xaav kom lwm tus hlub yug, lossis yug ho mus hlub lwm tus, qhov nuav yog Vajtswv tus yam ntxwv. Qhov kws ncaj ncees, txawm tuab neeg yuav ua phem npaum twg los tuab neeg muaj ib qhov kws xaav ua zoo hab nyam ua zoo, tab sis tuab neeg pheej ua tsis tau xwb. Tuab neeg txawj xaav yaam dleb hab dlaav lub hom phaj tom ntej. Peb yuav hla mus rua kauj ruam thib ob. Vajtswv tsim tuab neeg qha tas Vajtswv txawj ntse heev. Peb yuav mus saib cov txheej txheem kws Vajtswv txawj ntse no saib yog zoo li cas. Qhov thib ib, peb cov plaub hau, yog Vajtswv tsim lub dlaab tsi hab nws pab tau dlaab tsi? Peb cov plaub hau, nws zoo nkauj, nws tseem tiv thaiv tau naag tshav ntuj. Qhov no yog Vajtswv lub hom phaj kws Vajtswv tsim ib tug tuab neeg ua neej nyob rau lub qab ntuj ntawm no. Qhov ob, Vajtswv tsim ob lub qhov muag ntsa tom hauv ntej. Vim li cas Vajtswv ho tsis tsim rua tom qaab? Peb tuab neeg cov tub txawg tub ntse lug mus rua cov tuab neeg kws peb tsis nkaag sab txug tej nuav, peb xaav has tas ib puas tsav yam tej khoom nyob huv lub qab ntuj ntawm nuav, yog nws xeeb nws muaj xwb, ces nws yuav tig qhov muag twg los tau, nws yuav tig tom qaab los tau, saum taub hau los tau, huv ko taw los tau. Tab sis Vaajtswv no nws tsim qhov kws ncaj nkaus peb moog kev hab qhov kws peb ntsa moog taug dleb hab peb pum meej. Lug rua ntawm ob lub pob ntseg, Vaajtswv ua caag ho tsis tsim rua tom hauv ntej, lossis tsim dlhau kiag tom qaab, tab sis Vaajtswv tsim ncaj ntawm peb lub paaj hlwb hau ob saab rov huv. Qhov thib ib, thaum koj yuav ua yaam dlaab tsi koj yuav tsum xub xaav. Thaum koj hnov lawm koj paaj hlwb xaav has tas yog dlaab tsi, suab dlaab tsi. Yog has tas Vaajtswv tsis tsim peb ob lub qhov ntsej lug nyob ntsuab ntsaab ntawd, ces nws yuav tsis hnov tom ntej hab tom qaab sib npaug. Nws yuav feem ntau, yog has tas Vaajtswv tsim ntau rov tom qaab lawm feem ntau yuav hnov rov tom qaab ntau xwb. Hab yog Vaajtswv tsim ntau, lub qhov ntsej ntau feem ntau rov rua tom hauv ntej ces yuav hnov cov suab saab kws nyob tom hauv ntej xwb. Yog li ntawd Vaajtswv txhaj tsim ncaj ntsuab ntsab nkaus kuas hnov sib npaug zog. Txawm muaj suab tom qaab los hnov, suab tom ntej los hnov sib npaug zog xwb. Tsis tas li ntawd xwb, cov plaub muag vim li caag Vaajtswv txhaj le ho tsim muaj cov plaub muag hab? Cov plaub muag yog tsim lug tiv thaiv tej xub tsuag, tej khaub tej tog tsuab kws poob saud lug, lossis tej cov naag kws poob saud lug. Qhov no yog Vaajtswv qhov kev txawj ntse. Yog ib tug tuab neeg kws nyob rau lub qaab ntuj ntawm nuav es tsis yog Vaajtswv tsim na, ces tej zaum nwg yuav cia li txawm raws li uas xeeb txawm raws li uas nwg nyam lossis xeeb txawm li kws ib txwm muaj xwb no ces tej zaum yuav tsis muaj plaub muag. Yog muaj plaub muag, xws li qhov ntsej tej yuav nyob tsis kaw ntuav lossis yuav nyob tsis ncaj ntsab. Tsis tas li ntawd, lub qhov ncauj los nyob hum nkaus, hab lub qhov ntswg los Vaajtswv tsim tau zoo heev. Vim li caag ob lub qhov ntswg ho tsis tshoj rov nce toj? Yog ua li ntawd, thaum dlej naag, nag lug yuav lim lossis yuav nkaag rau huv. Yog vim li ntawd Vaajtswv txhaj le muab tsim tig rau huv, kuas lug nag los kuas nwg ndlwg moog. Yog li ntawd Vaajtswv cov kev txawj ntse ntawm no nwg ntse heev. Vaajtswv ho tsim tuab neeg muaj ob txhais ko taw. Muaj qee yaam tsaj nyob rau huv lub qaab ntuj ntawm no nwg muaj ko taw, ob txhais ko taw ib yam nkaus hab, xws li qab lug moog rua cov tsaj luj, nwg muaj qee yaam kuj moog ob txhais ko taw hab. Tab sis cov kws moog ob txhais ko taw ntawd feem ntau yog muaj rau hab nwg muaj neev. Txawm li cov los xij kuj muaj lab cuam moog ko taw hab, tab sis qhov ntawd puab tsuas yog moog ib plag lossis moog ib nyuag vuag xwb. Feem ntau puab siv plaub txhais ko taw, plaub txhais tes taw moog kev. Qhov nuav los kuj ib yam nkaus, lub ntsab lug kws Vaajtswv xaav, Vaajtswv npaaj tseg lawm, vim li caag tuab neeg txhaj le yuav tsum siv ob txhais ko taw moog kev li ntawd? Es Vaajtswv ho tsi tsim tuab neeg lub cev nyaav rua tom hauv ntej xws li muaj ib yaam tsaj, ib yaam noog, ib yaam qab kws luj tshaj plaws. Nwg siv ob txhais ko taw moog kev tab sis nwg lub cev yuav tsum nyaav rua tom hauv ntej. Tab sis tuab neeg, Vaajtswv tsi ua li ntawd vim rua qhov tuab neeg yuav tsum moog li ntawd xwb, yuav tsum moog ob txhais ko taw xwb. Yog li ntawd lub plaab nwg txhaj le yuav tsum hum xwb, nwg yuav tsi thauv lossis tsi luj tshaj qhov ntawd. Muab piv txwv li nuav has tas, yog raws li cov tuab neeg txawj ntse has es yog tuab neeg txa lug rua ntawm lab cuam mas peb sim ho saib tuab neeg raws li kws peb kev xaav, tsi hais yog thaum tshwm sim lug nwg yeej muaj kaus nav lawm. Cov kaus nav ntawd yuav tsum yog cov kws noj tau nyoog, tum tau txhua yaam tsaj. Tab sis raws li tuab neeg ces nwg tsi muaj li ntawd, nwg tsi muaj cov kaus nav kws tum tsaj noj. Yog vim li ntawd tuab neeg txhaj yuav tsum txhuam ob txhais tes moog khwv hab ob txhais ko taw moog kev. Qhov nuav yog Vaajtswv pub rua tuab neeg. Qhov kws tuab neeg lub qhov ncauj moog khwv tsi tau rua tuab neeg noj vim tuab neeg tsi muaj cov kaug laij yuaj zoo li tej tsaj. Vaajtswv lu lug foom tseg nyob rua ntawm kws Chiv Keeb tshooj 3 kws yog nqe 17 moog rua nqe 18. Vaajtswv foom li nuav rua tuab neeg has tas, Vaajtswv has rua Adas has tas, twb yog vim koj mloog koj tug poj niam lug thiab noj cov txiv ntoo uas kuv txwv tsi pub koj noj, vim koj tau ua li ntawd, av thiaj tsog foom tsi zoo, koj yuav tau siv zog khwv moog tag sim neej, koj thiaj tau noj tau haus. Av yuav tuaj nroj thiab tuaj pos, thiab koj yuav de nroj tsuag tom tej teb los ua zaub mov noj. Ib tsoom phooj ywg kws mos hab tshua, peb muab ua tub zoo saib tuab neeg yeej txawv dleb moog rua ntawm tej tsaj. Cov tsaj kws luag has tas lab cuam txa puab lub zug luj heev, tab sis puab qhov kev txawj ntse nwg txawv heev. Puab siv puab lub qhov ncauj lug moog khwv noj, nrhav noj xwb. Puab txhais tes yog qhov paab xwb. Puab noj tau tej khoom kws tawv hab tej khoom kws nyob tom puag tom tej hav zoov. Tab sis tuab neeg vim li cas ho yuav tsum muaj nplej? Vim Vaajtswv paub lawm has tas tuab neeg yuav tsum noj nplej pob kws moog rua cov khoom ntawd. Yog has tas tuab neeg cheem tsum noj tej khoom txiv qheb txiv txhua yaam, txiv qaub txiv txhua yaam tom hav zoov xwb ces Vaajtswv tsis tas tsim tej nplej, pob kws, qos, tej qos, tej txhua yaam khoom nyob rau lub qaab ntuj kws ntawd li. Peb ua tib zoo saib tej khoom ntawd tsis lam muaj nyob rua tom tej hav zoov. Peb saib tej khoom ntawd nwg ib txwm tuab neeg yeej tsim noob, cog noob, muaj noob puag thaum chiv keeb lug lawm. Tab sis raws li cov raj txhu tod ces puab yeej noj tau txhua txhua yaam tag nrho li. Puab yeej tsis muaj qhov has tas yuav moog cog nplej pob kws li. Tsis muaj qhov kws yuav khwv tawm hws li kws Vaajtswv txuj lug has nuav. Puab yeej tsis nyob, puab tsis muaj vaag tsis muaj tsev, puab nyam nyob qhov twg los nyob tau, nyob qaab tsuas nyob qaab zeb los tau. Tab sis peb Hmoob ces nwg muaj kev teev hawm dlaab, teev hawm qhua, teev hawm Vaajtswv lawm. Mas kom peb ua tib zoo xav saib yog los tsis yog. Qhov kws peb khwv ntawd yog Vaajtswv tsaug foom, Vaajtswv foom rua lub nplaj teb ntawm nuav tuaj ntsauj tuaj pom. Vim yog tuab neeg tsis noog lug ne, tuab neeg tau poob kev txhum, noj tsob txwv kws Vaajtswv txwv tsis pub noj ntawd ces tuab neeg txhaj le poob rua txuj kev txog kev txhum ces txhaj le tau lug noj tej, lug khwv tej yaam kws zoo li ntawd lawm. Tej kev uas ab kev khwv los yog yuav tau ua laj ua teb dlob nroj, li kws Vaajtswv tsim ob txhais tes lug rua peb dlob nroj. Peb lug saib rua qhov thib peb, kauj ruam thib peb, Vaajtswv tsim tuab neeg txawv tsaj txhum. Peb ho saib txawv li cas. Qhov thib ib, tuab neeg muaj ntsuj plig. Cov tsaj txhu nyob hauv lub qab ntuj ntawm nuav, nwg tsis muaj ntsuj plig, peb yuav tua noj tau tag nrho tuab si, txawm yog tsis hais yaam tsaj twg tsuas yog peb xis. Thaum ub peb cov laug ib txwm yeej tsis noj hnaab, tab sis naj nub nim nuav cov hluas naj nub nim nuav noj dlu lug tag huv tuab si, tsuas yog yaam kws yug xis. Ib qho ntxiv, thaum tuag lawm, tuab neeg yuav tsum qha kev taw kev moog cuag puj cuag yawm hab moog rua lawm ntuj txag teb tsaus. Tab sis tej tsaj txhu ces tuag qhov twg taag qhov ntawd xwb. Txawm yuav yog tej tsaj txhu tseem ceeb zoo li caag los tuab neeg yuav muab ntawg xws li kws cov neeg Los Tsuas, puab yuav ua dlaab ua qhua ntawg rua tej ntxhw tej es kom nwg muaj kev moog los qhov ntawd tsuas yog laam ua xwb. Tab sis tej tsaj txhu Vaajtswv txuj lug qha has tas txhua yaam tsaj nyob hauv lub qab ntuj ntawm nuav peb noj tau tag nrho tuab si, tsis muaj ib yaam kws yuav seem li, tsuas yog peb xis xwb. Hab tej tsaj hauv lub qab ntuj ntawm nuav peb muaj peev xwm muab nteg coj lug yug lossis coj lug kaw, xws li cov vaaj kaw tsaj txhu kws nyob rua huv txhua lub teb chaws yeej muaj. Peb yuav tsum to taub nkaag sab has tas ib tug tuab neeg nuav yog tua muaj txim lawm, xws li kaus ib tug me nyuam huv plaab. Thaum kws koj moog cuag tus kws khu mob lossis tus nais maum, puab yeej ua ib dlaim ntawv cog lug has tas lub txim ntawd yog koj meb tug ua nam ua txiv tua xwb, tsis yog puab tua. Tsis taag li ntawd xwb, qhov nuav yog qhov kws puab ntshai tsam ib ntsis puab ho tus ntsuj plig ntawd ho ua rua puab raug kev puas tsuaj. Yog li ntawd puab tsis xaav ca lub txim nuav raug puab. Puab paub has tas ntuj yeej saib xyuas tuab neeg, hab cov tuab neeg kws raug lub txim ua luam txhaum cai es taag tuag taag sim neej, xws li ua luam yaj yeeb tua neeg tej ntawd los nom tswv yeej tsis tua ne, los nom tswv txawm tus neeg ntawd raug lub txim tuag li ntawd los luag yeej tsis tua tab meeg ne. Luag muab koj khi ua ib paab ces muab paav qhov muag huv tuab si coj mus cuab phaj, Ces luag mam nrhiav ib tug neeg kws ntshaw nyaj tshaj plaws, tsis paub yog leej twg, tus neeg ntawd yuav tsum looj qhov ntsej qhov muag huv tub si, nws mam tua ib tug zuj zus moog thoob plawv, caij tsheb tua thoob plawv taag ces nws moog nws tsis paub xyov yog leej twg. Qhov nuav yog los kuj yog ntshai cov ntsuj plig ntawd rov qaab lug coj lossis rov qaab lug tsim teeb meem, coj tus neeg uas tua ntawd coj moog has plaub. Yog le vim li ntawd qhov nuav yog txuj kev ntseeg ntawm cov neeg txawj ntse lawm. Mas yog li ntawd peb yuav tsum to taub has tas muaj tuab neeg muaj ntsuj plig.